niag txiv ntxawm Cawv Vaj, nws hais tias, kuv poj niam hu rau nws hais tias nws yeej hu rau koj cov kwv tij ntawm koj thiab. Tus muab tshaj tawm rau kuv poj niam ntawd mas yog niam Ntsuab Pov Yaj mus rau niam Lis Thej nyob Tub Luj ntawd. Lawv nug tau, lawv caum koj ces lawv nug tau ces lawv muab xa rau nws na. Koj hais mus rau lawv na, nag hmo Ntxhoo Lwm tuaj muab kuv cem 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 cem, Ntxhoo Lwm muab kuv nim no chua ua kuv qhob tawg tag. Ntxhoo Lwm hais tias kuv no yog ib tug dev, tsis yog neeg li ua li no. Koj hais rau niag, hais kom koj nim no poj Nyab Laj ntawd tuaj thov kuv na. Nej tsis tuaj thov kuv ces kuv foob pem Fab Kis ntag. Niag ntsej muag ntawd tau daim nyuag kaj xi zus xwb cas hais lus nrov luaj. Koj ua koj, koj muaj npua ua niag Amelikas xyoo ntawd ua kom nws nim no ntshav muag los foob tim no tsis ua cas ho Ntxhoo Lwm los Ntxhoo Lwm lwb thiab koj thiab na, ho koj thiab kuv wb mas wb tsis muaj. Tias lawv ntaus xov tooj tuaj cem Ntxhoo Lwm tias Ntxhoo Lwm tsis zoo siab rau kuv ne. Tam sim no kuv tsis zoo siab, tsis yog lawv tsis zoo siab na. Kuv ua YouTube no kuv tsis tau tuav nws nkauj hais nws npe ne. Lawv cov ntawd mas lawv hais li no thiab os, lawv tias yog tias koj ua tus dev dev no ces lawv hlob kuv xwb os, kuv tsis tau ua tus dev dev, koj ua li ntawd ces lawv hlob koj, lawv mas lawv paub qhov ntawd xwb os, ces lawv ua li cas los lawv txawj ua li cas ua wb twb tham tag ne. Tias kuv tsis tau noj lawv nkauj tuav lawv npe wb tham wb pem, lawv tsis zoo siab thaum twg wb tuav lawv lub npe no, cawv tsis zoo siab los. Npawg, mus kev mob pob doos qhuav raws li koj txhob mus ncaws los na. Koj hais nqaij luag tias koj yuav mob pob ncaws, koj ncaws, mus kev mob pob doos qhuav mob ko taw vwm tsawv koj mus ncaws puab, koj qes ko taw lawm. Koj tsis pum tias peb muaj ib yawg thaub nteg tau tub sab, muab tub sab ncaws tseem qes ko taw los. Laus lawm mas txhob ncaws li os. Tub sab coob li coob. Nag hmo na, nag hmo vas thib 9 na, kuv mas khuv xim tsis khuv xim kuv cov qab cov yawg, cuaj tug qab zoo hu plig na, luaj nkaus ob lub ntsig ob lub ntsig tua noj mas qab li qab. Tub sab kuv twb tsis tua noj, tub sab cia li coj kag nab ntsaj tuaj ntim dlu lug mas sawv lug saib tsis pum qab tawm, chim tsis chim li ntag. Quas puj hais li no ntag lauj, koj xij yuav mus hlub ua dab tsi na? Cab nkag fais fab ncig ntawm lub nkuaj qab xwb mas. Hu tau cov qab ntawd tseem tsis tau txaus nws lub nqe taub hau tuag na, quas puj mas chim tsis chim. Tab sis mas zoo li ntawd os, koj tej nyuag tsaj tej nyuag txhuv xwb koj yuav mus muab fais fab cab rau. Thaum twg tub sab tuaj txug ntua ntag, tus tub sab dlaig nkaus rau ntawd lawm. Thaum no ces lawyer tuaj txug ces koj mag sab ntag ho. Lawyer tuaj txug ces lawyer khob tsoob tsauj rau koj xwb no na. Taub hau qab taub hau npua tej no xwb puas yuav tau tsim nyog koj muab fais fab coj mus xov tuab neeg tuag li no? Ces lawyer nyeem cov vaj lug kub tuaj ces yus ces doi xwb na lauj. No na, ho xav txug qhov khib sab mas khib sab kawg nkaus na. Yus khuv xim twb tsis tua noj na, tsis mag muab tua noj muab nyag hab. Xuaj tas tas. Ob no tshav ntuj kub kawg li. Tshav kub ces nplooj xyoob nplooj ntoo ces zeeg tag li lawm lauj cov yawg. Npawg Ntxawg, kuv tsis tau hais qha rau koj. Thaum ntawd kuv hais koj tas kuv yuav ua kuv yawg tub tshoob tab sis mas puab muab pauv lawm, ces nas tas yawm txiv muab pauv rau lub 6 hli ntuj lawm na. Es txug thaum ntawd ces kuv mam li mus ua es qha koj paub. Tseem koj tog tog tas cas tsis hnov kuv hais ua tshoob li na. Tias ua li dab tsi, ua li yog leej twg hais na, tus niag Hmoob Nplog thov khawv no cas mus txawj dlaag luaj. Leej twg hais ne? Es kuv pauv lub 6 hli lawm na, hais qhia koj paub hab. Tus yog no kwv tij Mas Yaj na, qhia koj paub li ntawd, lub 6 hli ntuj mam li ua tshoob no na. Ob hnub no tej zaum tus kwv tij qhib sab tham lug txug Meskas teb los, tus kwv tij Moob Xyooj zoo nraug hab sexy tshaj plaws, qhib sab tham lug nyob tau tim Nplog no lug mas thib 20 tawm lub 11 hlis, lug nyob tau ntev kawg hab. Lub nkaus lug mas thib 7 suab lub 2 hli ntuj le mam rov qaab rau Meskas teb. Zoo sab wb tau sib ntsib ib zag, es koj rov qaab mus txug tim ko los kom noj qab nyob zoo. Yawg lug tim nuav yawg yeej tsis tham hluas nkauj li hab os, yawg yeej nyob npab phav pw npab phav xwb ntag, yeej tsis mus ncig qhov twg li hab os. Yawg hab Nplua Nrawm Ntxawg ob tug ces ob tug txim txaj tshaj plaws no mas. Qha rau mej sawv dlawg paub li ntawd. Cov yawg, kuv qha rau mej na, yog mej ib hnub twg yog tas mej tsis pum kuv tuaj tom Facebook li lawm hab tsis pum kuv tuaj YouTube ces thaum ntawd yog thaum kuv ncaim mej no ces yog. Naj hnub no kuv cov tsoj cov ntshaav kuj zoo kawg nkaus hab. Kuv tseem naj hnub tso ntshaav rau pub rau teb rau chaw rau cov neeg txom nyem hab na. Tab sis mas ua caag kuv lub cev txawv txawv na, muaj tej thaum ces kuv cia li feeb pes tsag ho zoo nkaus li tsis tshua ncu qaab heev lawm no. Ntev ntev ua ib zaj li 10 tawm hnub tej ho ua ib zaj na, zoo nkaus li cov neeg qaug dlaab peg los caag na. Tsis paub tias yog li cas tab sis mas muab nyob rau huv Hmoob Nplog ces kuv yog tus tsog tshaj plaws no na, puab has na. Kuv yog tus tsog thib ib no na, kuv muab 100 phaus na, ua tso, kuv muab 100 kis lus ntshe yog 200 phaus na. Ces puab tas kuv yog tus tsog thib ib no na. Mas kuv cov ntshaav mas tseem zoo heev li, tab sis mas kuv tsis moog kuaj, tab sis mas yog moog kuaj ces muam yeej has tas tsoj qhwv plaws hab tsoj qhwv yam no po qhwv plaab qhwv nyuv tag lawm ntag no. Tab sis mas kuv yeej paub has tas yog moog kuaj ces muam yuav has li nuav ne, ces kuv has tsis moog kuaj na, tab sis mas kuv noog kuv no mas tsis mob qhov twg li, taub hau los tsis mob li na, tsis muaj ntshaav sab tsis muaj ntshaav qaab zib li hab, tab sis mas ua caag zoo nkaus li tej thaum yuav nyob tes yuav cia li looj pis hla na. Zoo li hov xwb os, qhov tseem ceeb mas ntshai yog tsoj qhwv kuv lub plawv lawm los caag. Kuv mas zoo nkaus li tej thaum mus ntsws ceev ceev hauv sab na, tej thaum zoo nkaus nkaus ceev ceev hauv sab, ho yog yus mus ua hauj lwm tej no tes yus ua hauj lwm txug sav, zoo nkaus yus txug sav heev heev zoo li thaum yus tsis tshua tsog na, zoo nkaus yus txug sav heev heev na. Yus ua me ntsis xwb los zoo nkaus yus txug sav heev no na. Mas kuv niaj ntaus nqe tau has tas kuv tsis yog neeg mos, tab sis kuv ntaus nqe tau has tas tej zag ntshe tsoj qhwv kuv lub plawv lawm ntag os. Has li ntawd na. Cov yawg, hnub twg yog mej tsis pum kuv tuaj lawm no ces ntshe kuv ncaim mej lawm xwb ntag na. Has tsis zais li os kwv tij. Naj hnub no mas mej tseem pum kuv tuaj mas kuv yeej tseem nyob, yeej tsis mob qhov twg li, tab sis mas yog li kuv has ntawd xwb. Qaab lus noj mov heev ne, ib tag hmo los tseem sawv noj mov hab no ne. Kuv tus phooj ywg rau kuv tas, Xiauj, cov npaum toob kis qhaub yees me. Qhaub yees. Kuv tus phooj ywg mas has tas kuv txhob noj mov nyav tsaus ntuj no, tab sis mas npaum toob kis qhaub yees me. Kuv ceeb tas kuv cub mov kub lug noj xwb no, tab sis mas nws has li ntawd. Has lus mas lus tas kuv txhob noj mov yav tsaus ntuj na, npaum toob kis qhaub lees. Txaus luag tag. Zoo sab tau ntsib mej no cov yawg. Kuv yuav tau phas nyab nyas muab kuv ua kom kuv nqeg phau, tab sis mas yeej tsis nqeg, tsuas muab qhov nce xwb. Xyoo nuav kag tes Hmoob Mes Kas lug heev li tes puab tua nyuj tua npua noj ces puab hu heev li na, ces mus noj tag li ces lub tsab peb yog kuv xam maj nce txug ncua 5 phau, 5 kis lus nkaus lawm cov yawg. 5 kis lus ces 10 phau kiag li no, 95 ces nce kag 5 ces 100 kis lus li ne, tam sim no na. Es zoo sab tau ntsib mej na kwv tij.